manos sacerdotales. Señor, hoy el milagro de la blancura he visto. Hoy contemplé el prodigio de la infinita luz. Hoy vi tus manos puras, blanquísimas, oh Cristo, clarificar las manos del hombre ante la cruz. Bañaste con tus sacras unciones misteriosas aquellos dedos lívidos que encadenó tu amor. Y desde entonces fueron sus yemas milagrosas, capaces, por lo humildes, de sostener a un Dios. Oh manos enjolladas de luz sacerdotales, que en épocas lejanas soñó Melquisedec. Oh manos de los buenos patriarcas ancestrales, olor de panes ácimos, de olivos y de miel. ¿Qué sois ante esas manos humanas y divinas? Olor de blancas hostias, de olivo y santidad. Humanas porque arrancan del hombre las espinas. Divinas porque elevan a Dios sobre el altar. Señor, por ellas pido, por esas manos blancas, que ungió con sus prodigios tu mano de rabí. Señor, si han de mancharse, ¿por qué no las arrancas? Sí, arráncalas si pierden su límpido matiz. Mas no, déjale al mundo la gloria de esas manos. El mundo necesita de su luz y ellas son luz. Sin ellas no podrían hallarte los humanos. Sin ellas no vendrías a nuestras almas tú. Oh manos las de Cristo, divinas y llagadas. Oh manos las del hombre que Cristo consagró. Divinas porque elevan las hostias consagradas, humanas porque alivian el íntimo dolor. Consérvalas, oh Cristo, porque ellas son las buenas, hermanas de los pobres que tienen hambre y sed, porque ellas le regalan la miel de sus colmenas, el agua de sus fuentes, el trigo de su mies. Porque ellas son las dulces, las blancas, porque ellas no se cansan de orar y bendecir. Porque, Señor, si un día del mundo las arrancas, ¿a dónde irán los hombres sin ellas y sin ti? Oh manos milagrosas, oh manos ancestrales, oh manos enjolladas de eterna caridad, oh manos mensajeras de paz sacerdotales, olor a blancas hostias de vino y santidad. Manos sacerdotales que nos dan el perdón de las atroces culpas que llora el corazón. Manos que participan de la abundancia suma, casa donde se vierte consuelo y perdón. Manos puras y santas debéis de conservaros, para gloria de aquel que quiso sublimaros, y os estreche en su seno sobre su corazón, ya que de él fuiste una prolongación.